yarınları hayal ederken, Atatürk'ün izinden giden gençlerimiz en büyük umut kaynağımız. Onlar imkansızı başarıyor. Uzağı yakına taşıyor. Yeni başarılar kazanmak için sınırları aşıyor. Cumhuriyetin geleceğini tasarlayan genç nesiller yarına emin adımlarla ilerliyor. Zorluklar karşısında pes etmiyor. Atatürk'ün açtığı yolda durmadan ilerleyen tüm gençlerimizin 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Gençler Atatürk'ün izinde.